Ystafell Yr Ymlusgiaid, Pennod 2. Dyw Synnu ddim yn hoff o gynnau coco, holodd Wncl Mawd. Eisteddai Mr Poe a'r plant Baudelaire wrth fwrdd gwyrdd gyda thafell o deisen Wncl Mawd o flaen pob un ohonynt. Roedd y deisen, fel y gegin, yn dal yn genes ar ôl y pobi. Yn wir, roedd y deisen yn ddigon o ryfeddod, creadigaeth ysblenydd, yn llawn hyfen ar union faint cywir o gynnau coco. Tra bod Violet, Kraus ac Wncl Mawd bron a gorffen eu darnau nhw, ychydig iawn roedd Mr Poe a Synnu wedi fwyta. A dweud y gwir, y gwylweld Violet, dyw Synnu ddim yn hoff o fwyta unrhyw beth meddwl. Mae'n well ganddi fwyd caled. Babi anarferol iawn, meddai Wncl Mawd, ond dyw hynny ddim yn anarferol ymysg nadroedd wrth gwrs. Dyna i chi wiber cnoi cil cei newydd, enghraifft. Neidr sy'n gorfod cael rhywbeth yn ei cheg drwy'r amser, neu fe fydd yn dechrau bwytau cheg ei hun. Anodd iawn cadw mewn caethiwed. Byddai'n well gan Synnu foronen heb ei choginio efallai. Mae moron yn galed. Byddai moron yn amrod yn berffaith iddi, Dr Mawdwyn, atebodd Kraus. Cododd gwarchodwr cyfreithiol newydd y plant ar ei draed a cherdded i gyfeiriad yr oergell, ond trodd yn ôl eto a chodi fus i gyfeiriad Kraus. Dyna ddigon o Dr Mawdwyn na, meddai. Galwch fi'n Wncl Mawd. Dyw hyd yn oed fy nghyd herpetelegwyr ddim yn fy ngawn, Dr Mawdwyn. Beth yw herpetelegwyr? Gorfynodd Violet. Beth mae nhw'n eich galw chi te? Gofynodd Kraus. Brantos, meddai Dr Poe yn chwyrn. Dyna ddigon o gwestiynau. Gwenodd Wncl Mawd ar y plant. Mae popeth yn iawn, meddai. Mae cwestiynau'n arwydd o feddwl llawn chwilfrydedd. Ystyr y gair chwilfrydedd yw, da ni'n gwybod ystyr y gair, mynnodd Kraus, bod yn llawn cwestiynau. Wel, os felly, meddai Wncl Mawd, gan estyn moranen fawr i Synnu, fe ddylech wybod ystyr y gair herpetoleg. Mae'n golygu eich bod chi'n astudio rhywbeth, dywedodd Kraus, pan mae oleg ar ddiwedd gair. Mae'n agolygu astudiaeth o rhywbeth. Nadroedd, bloediodd Wncl Mawd. Nadroedd. Dyna be dwi'n ei astudio. Rwy'n gwirioni ar nadroedd, pob math ohonyn nhw. Fe deithias y byd yn chwilio am wahanol fethau mwyn cael eu astudio nhw yma yn yr abordy. Diddorol yn te. Diddorol iawn, meddai Violet. Ond ydy ddim hefyd yn hynod beryglus. Ddim pan fyddwch chi'n gwybod y ffeithiau, meddai Wncl Mawd. Mr Poe, hoffwch chi foronen amrwd hefyd. Rydych chi pryd wedi cyffwrdd a'ch teisen. Aeth Mr Poe yn goch i gyd a physychodd i'w hancas am sbel go hir cyn ateb. Na, dim diolch, Dr Mawdwyn. Winciodd Wncl Mawd ar y plant. Mae croeso i chithau hefyd fy ngalw i'n Wncl Mawd. Diolch yn fawr, Wncl Mawd, atebodd Mr Poe yn lledchwyth. Nawr, mae gen unau gwestiwn i'w ofyn, os nad oes ots da chi. Fe soniwch eich bod chi'n teithio'r byd. Ydy hynny'n golygu bydd rhywun arall yn dod i mewn i warchod y plant, tra byddwch chi dramor yn chwilio am nadroedd. Byddwn ni ddim angen neb yn gwarchod ni, prysurodd Violet, nad oedd hi mor siŵr o hynny go iawn. Roedd gwaith Wncl Mawd yn swnio'n hynod o ddiddorol, ond wyddai hi ddim pa mor barod oedd hi i aros yno ar ei phennau hun gyda'i brawd a'i chwaer a llond y tŷ o nadroedd. Dim o'r fath beth, meddai Wncl Mawd. Rhaid i'r tri ddod gyda mi. Ymhen 10 diwrnod, byddwn nhw'n gadael am beryw, ac rwy am eich chi plant fod yna gyda ni yng nghanol y jyngl. Wir meddai Kraus. Trwy ei sbectol, gallai pawb weld y cyffro yn ei lygaid. Ydych chi wir am gadael am i fi? Da ni i beryw? Mi fydd yn dda gen i gael eich help, meddai Wncl Mawd.
gan estyn am y darn o deisen roedd syni wedi gadael am ei fflat. Dim ond ddoe ddiwethaf, fe adawodd Gwstaf, fy mhrif gynorthwydd, lythyr ymddiswyddiad i ni. Rwy wedi penodi dyn o'r enw Steffano i gymryd ei le, ond all hwnnw ddim dechrau tan yr wythnos nesaf. Felly rwy ymhell ar ei hoi gyda'r trefniadau. Rhaid i rywun wneud yn siŵr bod yr holl drapiau nadroedd yn gweithio'n iawn a gofawyr na chaiff yr un neidr niwed. Rhaid i rywun ddarllen yn helaeth am y ddaearyddiaeth yn Peru, neu'n ani byth ffeindio'n ffordd drwy'r jungle. A rhaid i rywun dorri rhaff anferth yn ddarnau o faint mwy defnyddiol. Mae gen i ddiddordeb mewn peirianneg, meddai Violet, gan lyfu fforc. Rwy'n fwy na hapus i ddysgu am drapiau nadroedd. Rwy wrth fy modd gyda'r llyfrau teithio, meddai Claus, gan sychu gig a napkin. Felly pleser pyr fyddai'n mynd i'r afael a daearyddiaeth Peru. Cnaff! Gwychiodd Syni, cyn cnoi ar ei moronen. Yr hyn a olygau mwy na thebyg oedd byddwn ni wrth fy modd yn cnoi rhaff yn darnau o faint defnyddiol. Gwych, llefodd yn cwmawd. Dyna dda gweld cymaint o frwydfrydedd. Bydd yna gwneud yn llawer haws i ymdopi heb Gwstaf. Peth rhyfedd ar y naw oedd iddo adol, mor ddiasmwth. Anffodus iawn. Clafychodd wyneb yn cwmawd. Gair sydd yma'n golygu ei wyneb droi'n llwyd ddu fel petai dan gwmw. Meddwl am ei amlwg oedd e, ond petai wedi gwybod am yr anffawd oedd ar ddyn dod i'w ran, ni fyddai wedi gwastraffu eiliad yn meddwl am golli Gwstaf. Byddai'n dda gen i betawn ni wedi gallu mynd yn ôl mewn amser i'w rybuddio, ac rwy'n siŵr y carach chithau wneud yr un peth hefyd, ond fedrwn ni ddim, a dyna ni. Roedd yn cwmawd yn meddwl yr un peth hefyd, mae'n ymddangos, wrth iddo ysgwyd ei ben, gwenu, a rhoi ofid heibio. Gwell i ni fwrw iddi, meddai. Deu parth gwaith ei ddechrau. Dyna fyddai wastad yn ei ddweud. Hyn ymadrodd da sy'n golygu fod y rhan anoddaf o unrhyw waith wedi'i wneud pan fyddwch chi wedi cychwyn arno i'w deu parth gwaith ei ddechrau. Ewch i hebrwng Mr Poe i'w gar, meddai yn cwmawd, ac yna fydda'n ngosau yr Ystafell Yr Ymlusgiaid i chi. Mor bryderus y teimlo'r plant wrth gerdded rhwng y perthi siap nadroedd pan gyrhaeddon nhw, fe rithrodd y tri yn ôl ar hyd yr un llwybr yn llawen wrth hebrwng Mr Poe yn ôl at y car. Nawr blant, meddai Mr Poe pan gyrhaeddodd y pedwar y car, gan besychu i'w hancest. Fe fyddai yn ôl ymhen rhyw wythnos i wneud yn siŵr fod popeth yn iawn, ac fe ddof a'ch bagiau i gyd bryd hynny. Cofiwch, fe allu gymryd peth amser i chi deimlo'n gwbl gysurus da Dr Mawdwyn. O na, rwy'n teimlo'n gwbl gysurus dag e'n barod, torrodd Claus ar ei draws. Rwy'n ysu am gael gweld Ystafell Yr Ymlusgiaid, meddai Violet yn gyffro i gyd. Hwchi, meddai Syni, oedd mwy na thebyg yn gymyseg o hwyl fawr a da bo chi. Wel, da bo chi, cytunodd Mr Poe. Cofiwch, dim ond ergyd carreg i ffwrdd ydw i yn y ddinas. Os oes gennych unrhyw broblemau, cysylltwch â ni. Diolchodd y plant iddo am ei gyrru yno, a chwifiodd Mr Poe ei hancas yn lletchwyth arnynt wrth fynd i mewn i'w gar a gyrru nôl tua'r lôn chwain. Gobeithio y byddai'n gofalwyr i gadw'r ffenestri i gyd yn hau mwyn cadw gwynt y rhyddygl poeth o'r car, meddyliodd y tri, gan chwifio nôl arno. Bambini! Gwaeddodd yn cwmawd o ddrws y ffrant. Dewch ymlaen, Bambini! Rhythrodd y Baudelairiaid yn ôl rhwng y perthi i gyfeiriad y tŷ at ei gwarchodwr newydd. Violet, mynnodd Violet, fy enw i yw Violet. Claus yw enw fy mrawd, a Syni yw fy chwaer. Does yma neb o'r enw Bambini yn cwmawd.
Y gair Eidalaidd am blant yw bambini, eglurodd yn Cwmawd. Roedd arna i arwydd siarad mymryn o Eidaleg am eiliad. Rydw i mor gyffroes yn eich cael chi yma, synwn ni fawr na fyddai'n siarad dwy toc. Chawswch chi erioed eich blant eich hunain, gofynnodd Violet. Naddo, gwytha'r modd, atebodd. Ro'n i wedi bwriadu chwilio am wraig a magu teulu, ond fe anghofies wedi'r cwbl. Beth am i mi ddangos Ystafell Yr Ymlusgiaid i chi? Os gwelwch yn dda, meddai Claus. Aeth o'n Cwmawd a nhw heibio'r darlun o ddwy sarf yn y cyntedd, ac i mewn i ystafell anferth ac ynddi grisiau mawreddog a nenfydau gwirioneddol uchel. I fyny acw me'ch ystafelloedd chi, meddai, gan gyfeirio at y grisiau. Fe gaeth pob un ohonoch ddewis pa ystafell hoffech chi. Croeso i chi symud y dodrefn o gwmpas i blesio'ch hunain. Gan nad oedd gen y car bach pitw na sydd gan Mr Poe, bydd rhaid i chi wneud rhestr o bethau sydd ei hangen ar frys arnoch chi, ac fe awn i'r dref fory i'w prynu nhw. Dych chi ddim am orfod gwisgo'r un dillad isaf am wythnos rwy'n siŵr. Gaeth pob un ohono ni ystafell i'n un hunain? Go iawn, gofynnodd Violet. Wrth gwrs, atebodd yn Cwmawd. Go bryn mod i'n mynd i wrthio tri ohonoch i mewn i un ystafell, pan mae gen i cymaint o le gwag. Pa fath o berson fyddai'n breuddwydio am wneud y fath beth? Iarll Olaf, atebodd Claus. O ie, fe soniodd Mr Poe wrthai amdano fe, meddai o'n Cwmawd, gan wingo fel bethau newydd teimlo blas cas yn ei geg. Dyn drwg dros ben, nôl y sôn. Gobeithio'r caiff ei rwygo'n ddarnau gan anifeiliaid rheibus rhyw ddydd. Fe fydde hynny'n eitha peth yn bydde. Wel, dyna ni, Ystafell Yr Ymlusgiaid. Roedd o'n Cwmawd wedi cyrraedd drws taw gyda'r ddolen i'w agor yn ei ganol. Roedd y drws mor dal nes bod yn rhaid i o'n Cwmawd sefyll ar flaenau draed i droi'r ddolen. Pan agorodd y drws, ochneuddiodd y plant am ddifad mewn rhyfeddod wrth weld yr ystafell o'i blaenau. Ystafell wedi gwneud yn gyfan gwbl o wydr oedd Ystafell Yr Ymlusgiaid. Gwydr clir oedd y muriau, ac roedd y nenfod uchel o wydr hefyd yn codi i bwynt yn y canol fel nenfod mewn eglwys gadeiriol. Gan fod cae o borfa las a llwyni y tu allan a'r muriau'n droioio, gair sy'n golygu bod modd gweld trwyddo. Roedd sefyll yng nghanol Ystafell Yr Ymlusgiaid fel bod tu mewn ar tu fas ar yr un pryd. Ond mor syfdanol oedd yr ystafell ei hun, yr hyn oedd yn gwneud Ystafell Yr Ymlusgiaid yn wirioneddol gyffroes, oedd yr hyn oedd ynddi. Ar fyrddau pren a osodwyd mewn pedau rhes dwt, roedd cewyll metew lle roedd yr Ymlusgiaid yn byw. Roedd yn ynadroedd, wrth gwrs, a madfallwydd, llyfrantod a chreaduriaid amrywiol eraill. Rhai nad oedd y plant wedi ei gweld erioed o'r blaen, ddim hyd yn oed mewn lluniau nac yn y sw. Roedd yna ddau wyffant tew gydag adenydd yn codi o'i cefnau, madfall a chandi ddau ben a streipiau melyn llachar dros ei bola, a neidr gyda thair ceg, un ar ben y llall. Doedd gan neidr arall yr un ceg o gwbl yn ôl pob golwg. Roedd yna fatfall a edrychau fel tylluan yn rhythu arnynt a'i llygau llygdan oddi ar y boncydd pren yn ei chaej. A llyffant a edrychau fel eglwys, gan gynnwys llygau a edrychau fel ffenestri o wydr lliw. Dros un gawell roedd llian gwyn wedi deunu, fel nad oedd modd gweld beth oedd yn byw yno. Cerddodd y plant i fyny ac i lawr rhwng y rhesi, gan rhythu mewn tawelwch ar bopeth, a chododd Claus synnu'n ddigon uchel i ddeallu gweld i mewn i'r cewyll. Edrychai rhai o'r creaduriaid yn ddigon cyfeillgar, ond roedd golwg frawychus iawn ar eraill. Un peth oedd yn ansicr ym meddyliau'r Baudelairiaid, roedd pob un ohonyn nhw'n hynod o ddiddorol. Cymaint oedd diddordeb yr amddifaid
Sylwn nhw ddim am yr hyn oedd ymhen pellaf Ystafell Yr Ymlusgiaid. Roedden nhw wedi cerdded yn ôl ac ymlaen ar hyd pob rhes gan gyrraedd diwedd y bedwaredd res cyn cael ei rhyfeddu unwaith eto. Yno, ar ddiwedd y rhesi a resi o gewyll, ac mawr foddhad iddynt, roedd rhesi a resi o silffoedd llyfrau yn llawn dob o lyfrau o bob lliw a llun, a chlwstwr o fyrddau, cadeiriau a lampau ar gyfer darllen mewn un cornel. Byddwch yn cofio, rwy'n siŵr, bod gan rhieni'r plant lyfrgell anferth yn eu cartref cyn iddo gosgi'n ilw, a byth ers hynny byddent wrth eu bodd yn cyfarfod a rhywun oedd yn caru llyfrau gymaint â nhw eu hunain. Cymerodd Violet, Kraus a Sunny lawn cymaint o ddiddordeb yn y llyfrau ac wnaethon nhw yn yr ymlusgiaid, gan sylweddoli'n sydd bin mae llyfrau am nadroedd oedd y rhan fwyaf ohonynt. Yn ôl pob golwg, roedd pob llyfr a ysgrifenwyd erioed ar ymlusgiaid yno, o cyflwyniad i fallroedd mawr i sut i ofalu am y cobra di-ryw a'i fywydo. Ac edrychodd plant ymlaen yn fawr at ei darllen o bob un. Am le rhyfeddol, meddai Violet o'r diwedd gan dorri ar y tawelwch. Diolch yn fawr, meddai wncw Mawd. Mae wedi bod yn waith oes i mi ei casglu nhw i gyd. Ac mae dan mi hawl i ddod yma, oes? Gofynnodd Kraus. Hawl? Adroddodd wncw Mawd. Nid hawl sydd â chi. Rwy'n mynych bod chi'n dod yma, machgen anwyli. Gan ddechrau benbor efori, rhaid chi gyd ddod yma bob dydd i baratoi ar gyfer ein taith i Beryw. Fe na i glirio un o'r barddau acw i ti, Violet, fel y gallu di ddechrau darllen am y trapiau. Kraus, rwy'n disgwyl i ti bori drwy bopeth sy'n yma am Beryw, ac wneud nodiadau. Gall Sunny eistedd ar y llawr ac chnoi rhaff. Ar ôl gweithio drwy'r dydd a chael swper, fe awn ni i gyd i'r sinema. Unrhyw wrthwynebiad? Edrychodd Violet, Kraus a Sunny ar ei gilydd. Unrhyw wrthwynebiad wir. Newydd adael tu at gas Iarll Olaf oedd y Baudelairiaid. Yna, roedden nhw wedi gorfod torri coed tân a glanhau lle ar ôl y lanas roedd a'i ffrindiau wedi wneud. Tra oedd e'n brysur yn cynllwynio sut i ddwyn eu harian. Roedd wncw Mawd ar y llaw arall newydd ddisgrifio ffordd wych o dreulio'u hamser, a gwenodd y tri arnom frwd. Doedd ganddyn nhw'r un gwrthwynebiad, nac oedd wir. Wrth iddyn nhw syllu eto mewn rhyfeddod ar yr ystafell, dychmygau Violet, Kraus a Sunny fod ei gofidiau ar ben o'r diwedd. Doedd hynny ddim yn wir wrth gwrs, ddim o bell ffordd, ond am y tro, gallai'r tri deimlo'n hapus, yn gyffroes ac yn obeithiol. Na! Gwedddodd Sunny, fel petai hi'n cynnig ateb hwyr i gwestiwn wncw Mawd. Gwych, meddai wncw Mawd gan wenu. Nawr te, pwy sydd am gael pa ystafell wely? Beth am fynd i weld, wncw Mawd? Gofynnodd Kraus yn swil. Mae gen i un cwestiwn. Beth yw hwnnw te? Beth sydd yn y gawell gyda'r llian trosto? Edrychodd wncw Mawd i gyfeiriad y gawell, ac yna edrychodd ar y plant. Goleuodd ei wyneb mewn gwên cynnes. Yn y gawell acw, machgen i, mae neidr newydd y does i o hyd iddi ar fy nhaith ddiwethaf. Fi a Gustaf yw'r unig ddau i'w gweld erioed. Byddaf yn ei chyflwyno i'r gymdeithas herpetoleg fis nesaf fel darganfyddiad newydd sbon. Ond, rwy'n hapus iawn i'w ddangos i chi eich tri, dewch da fi. Dilynodd y Baudelairiaid wncw Mawd at y cawell oedd wedi orchuddio, a chyda swish ddramatig, tynnodd y gorchydd oddi arno. O'i fewn, roedd cramp o neidr fawr ddu, cynddied a bol buwch, ac mor drwchus ar biben ddŵr sy'n hedredig i lawr talcen eich tŷ o'r to.
edrych yn syth i gyfeiriad y plant gydag gygaid sgleiniog gwyrdd. Gyda'r lliam wedi gipio ymaith, dechreuodd y neidr ddatgylchu ei hun gan ymestyn ei chorff o gwmpas ei chartref gyfyn. Can mai fi sydd wedi darganfod hi gen i, mae'r hawl i'w henwi, meddai o'n cwmawd. Beth yw ei henw te? Gofynnodd Violet. Y wiper farwol ar y naw, atebodd yn cwmawd, ac wrth iddo siarad, fe ddigwyddodd rhywbeth diddorol ar y naw hefyd. Rhywbeth a fydd o ddiddordeb mawr i chi, rwy'n siŵr. Gan ffricio'i chynffon, llwyddodd y neidr i ddatgoli'r bocht ar draws y gawell. Llithrodd allan ar y bwrdd, a chyn i cwmawd na'r plant gael cyfle i ddweud gair, a gorodd ei cheg, a chnoi synnu ar ei gen.